Dunyoda shundayin ulug‘ bir kasb bor, balo-qazolardan bizni asrovchi. Xizmatda yurishar tunu kun bedor, go'yoki osmonu zaminga soqchi. Zilzila, sel, toshqin bo'lsa gar nogoh, barchani ofatdan etgaylar ogoh. Ofat quchog'iga tomon uchib tez, kulfatda qolganga bo'lgaylar panoh. Tog'u toshda shul kezgaylar har on, favqulodda vaziyatlar xodimlari. Elni xavf-xatardan saqlagay omon, favqulodda vaziyatlar xodimlari. Samandar qush misol kirib olovga, qutqarib qolgaylar har aziz jonni. Zarra imkon bermay ul tilsiz yovga, bedor o'tkazgaylar tun ila tongni. O'limga tik borar tap tortmay ular, qalblarga jo aylab nomus iymonin. Qidiruv, qutqaruv ishlari bilan asrab qolishgaydir kimningdir jonin. Tog'u toshda shul kezgaylar har on, favqulodda vaziyatlar xodimlari. Elni xavf-xatardan saqlagay omon, favqulodda vaziyatlar xodimlari. Siz birla faxr etar bedor qalbimiz, jasur qutqaruvchi, xaloskorlar deb olqishlar aytadir sizga xalqimiz. Hamisha bor bo'ling, mard shunqorlar deb. Safingizda mag'rur xaloskorlar bor, epchillikda misli lochin ila sor. Xizmatga sog' chiqib, omon qaytingiz, do'stlar, sizga mudom omad bo'lsin yor. Húrmetli kásiplesler, mine, búgin Qaraózek rayonı Ayrıqsha jaǵdaylar bóliminde Nawrız bayramı ótkerilip atırıptı. Búgingi Nawrız bayramı menen hámmeńizdi shın júrekten qutlıqlayman. Hámmeńizge bekkem densawlıq, jumıslarıńızda tabıslar, awızbirshilik, quwanısh, baxıt tileymen. Mine, búgingi kásipleslerim menen xoshlasıw meresimin ótkerip atırmız. Hámmeńizge usı mına usı kásipten pensiyaǵa shıǵıw nesip etsin. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızǵa jaqsı niyet, quwanısh, amanlıq tileymen. Jáne bir mártebe Nawrız bayramı menen qutlıqlap qalaman. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler hám de xalqımız. Házirgi waqıtta mına elimizde keń nıshanlanıp atırǵan Nawrız bayramı menen bársheńizdi Qaraózek rayonı Ayrıqsha jaǵdaylar bólimi jeke quramı hám de jeke ózimniń atımnan shın kewilden qutlıqlayman. Hámmeńizdiń shańaraǵıńızǵa qut-bereke, amanlıq tileymen. Sonıń menen birgelikte, mine, búgin kásiplesimiz, aǵamız bolǵan Álmiratov Jetker aǵa napaqa jasına jetip kelgeni múnásibeti menen napaqaǵa shıǵıp atqanlıǵı menen shın júrekten qutlıqlayman. Jetker aǵamızdıń shańaraǵına tınıshlıq, amanlıq tileymen. Keyingi jumıslarında tabıslar tileymen, Tasqın. Mine, húrmetli kásiplesler, búgin, mine, Jetker aǵamızdı pensiyaǵa shıǵarıw nesindemiz. Quda qálese, mınaw Nawrız bayramı hámmege qutlı bolsın. Sonday jaqsı kúnlerge hámmemiz jetkere bergey. Sol jumıslarda tabıs, kásiplesler, hámmeńizdi Nawrız bayramı menen qutlıqlayman. Húrmetli kásiplesler, mına Nawrız bayramın, hámmeniń bayramı menen qutlıqlayman. Mına Jetker aǵamız pensiyaǵa shıǵarıp atırmız. Sonı hámmege de usınday jaqsı niyette nesip etsin. Mına kásipleslerim, ayrıqsha jaǵdaylar xızmetkerlerin bárin bayramları menen qutlıqlaymız. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler, húrmetli miymanlar. Jańalanıw máwsimi, Nawrız bayramı tádbirlerin ótkerilip atırmız. Ótkeriliwde jańalanıw, kógalamlandırıw, egiw, terekler egiw rayon aymaǵında hám mına chasımızdıń gúllendiriw boyınsha bir qatar tádbirler ótkerilip atır. Sonıń menen birge kásiplesimiz, napaqaǵa shıǵıp atqan Almuratov Jetker aǵa ustazlıq qılıp keldi sonsha kásipleslerge. Órt óshiriw avtomashinaların basqarıwda, órt óshiriw avtomobilleriniń sazlıǵına qarawda bir qatar jumıslar, miynetler sińip keldi. Bul xızmetkerimizdi endi pensiyaǵa shıǵarıw tádbirindemiz. Pensiyaǵa mine jaqsı kúnlerge hámmeni hám jetirsin, sol aq júzli, abıraylı pensiyaǵa shıǵıwımız hámmege nesip etsin. Qalǵan jaǵından pensiyaǵa shıqtım demey, keyingi kelgen shákirtlerge ustazlıq qılıp, bos waqıtlarında kelip, avtomashinalardıń sazlıǵın hám hámme jer texnikalıq sazlıǵına bir az-maz óziniń ustazlıǵın etse dep qalaman, keyingi jaǵından, Quda qálese. Hámmege bayramlar, tádbirler oń bola bersin. Shapanlar, jaqsı kúnlerge keyin, kishemniń aldında birge jaqsı kúnlerde, toylarda kórisiw nesip etsin. Assalawma áleykum, húrmetli kásiplesler. Búgin ulıwma xalıqlıq bayram, Nawrız bayramı menen shın júrekten qutlıqlayman. Hámme semyalarıńız tınısh, awızbirshilik, amanlıq, hár jılı sol bayramda tórt kóz túwel erisiw, jetiw, júz kórisiw nesip etsin hámmege. Sonıń menen birge, Qaraózek rayonı ayrıqsha jaǵdaylar bólimi, qala berse, kásiplesimiz Álmuratov Jetker aǵanıń sonsha jıllı islegen mashaqatlı jumısınan napaqaǵa shıǵıw, Jetker aǵamızdı pensiyaǵa shıǵıw menen shın júrekten qutlıqlayman. Usı kúnge shekem miynetleri, usı ayrıqsha jaǵday bóliminde tabıslı islegeni ushın raxmetler aytaman.